ke 1441. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ih, Mamang, lu kumang. Mang, maafin gua Mang kalau sampe punya salah sama lu. Gua salah lu udah banyak banget sama gua. Iya Mang, maafin gua Mang. Maafin gua. Ya elah Wir, lu kalau makin nyium gua, itu gua maafin. Udah ya, ayo Mang kita cari bocah. Ah, ntar lah bocah mah, ntar kita dateng dewek. Gua mau nyari opor lu nih, gua lapar banget. Terus gimana? Udah, ntar be, gua pergi dulu. Udah. Ya, nggak kerasa ya udah lebaran aja. Ngomong-ngomong, kamu kemana aja nggak kelihatan, makin cakep aja. Iya nih, gara-gara lockdown mau keluar juga nggak boleh sama orang tua. Iya juga sih, Ti. Ti, ngomong-ngomong, kita ke Gang Saubuntu yuk. Udah lama nih nggak kesana, kita silaturahmi. Emang lu nggak kangen sama si Mamang? Iya kangen juga sih, udah lama nggak kesana. Ti, Tiara. Iya kenapa? Lu aku boleh ajak temen aku kan? Ajak aja nggak apa-apa. Ti, lu mau kemana? Ini gue mau silaturahmi ke Gang Saubuntu. Gue boleh ikut nggak? Kenalin dulu nih temen gue. Teh, kenalin Kentung. Dulu. Minal aizin wal faizinnya. Yaudah, ayo. Ayo, ayo. Tolong, gue mari yang masuk kita. Yang punya Bandung, Jang, punya Jang. Gue. Parah, Jang. Jang, apa tadi, Jang? As, Bang, kena bocah, Bang, tuh, Bang. Iya, slow. Oh, jauh aja, Bang, petasan, Bang, Bang. Jam. Bang, tolong, Bang. Tolong, Bang. Petasan. Bang, Bang. Kena Bang, Bang, kabur. Polisi kena siapa, nu? Tolong, Bang. Lu kayak orang gila lu, petasan udah meledak juga. Cuma trauma gua, Bang. Lu sialan bener lu. Allah. Gua lagi pas petasan lu, gua injek pala lu. Gambari lu. Dia lu si Mamang. Bang, maaf ya, Mang. Tadi gua refleks lu. Main petasan bae kalau kena gua bagaimana lu? Iya, Mang, maaf, Mang. Tadi gua refleks. Bang, lebaran gini kagak baik, kalau marah-marah. Gimana amat kira lu. Iya, Mang, minal aizin, Mang ya. Iya lu gua maafin lu. Tong, gua maafin. Minal aizin ya. Iya. Udah ya, sama-sama. Udah yuk, main yuk. Yuk. Bos. Diri yuk. Bang Ipar. Lu. Minal aizin wal faizin ya, ono batin ya, bisa ganteng banget lu sekarang. Ya elah lu. Si lu mah ponakan gua, bukan adek gua. Lah, sekarang berarti gua manggil om gua ya? Si lu manggil gua om. Ya udah gua manggil om ya. Iya. Om. Lulus dulu no. No, dulu no. Gua cakep bener ah, bakal kerudung ah. Set, sinar banget ya begini. Wah, elah. Wah. Cakep bener nih kerudungnya botak bener nih. Pinter emang. Minta maaf lah ponakan gua. Minal aizin wal faizin ya, sayang. Mohon maaf lahir batin. Bahwa selama ini aku nggak bisa ngasih yang terbaik buat kamu. Banget. Ini siapa? Ini kan temen dulu. Oh, temen dulu. Kenal dulu kan sama. Minal aizin wal faizin ya. Bang. Aku deh, Bang. Abang, maafin aku ya kalau aku punya salah. Iya. Ini gua lu. Belum. Botoh bener lu. Biar apa dibilangin kalau di rumah ada bapak aku bawain duit. Udah yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cantik amat nih. Ini anak siapa nih? Bayi cakep banget. Gimana kita? Yang kemarin abang beliin ya? Iya. Pantesan cakep banget. Cantik ya? Duduk, Bang. Lu apa sih? Apaan sih lu? Orang dibeliin sama dia bagaimana? Tahu. Kamu beliin apa? Dia ada apaan sih? Lu lebaran begini baru sakit pala gua. Duduk, Neng, duduk. Iya. Aduh, mau temen jam. Mau gua masuk obor ayam lagi. Aku jadi ketularan pengen berak nih. Belum kan, kekenyangan ketupat. Cepat dulu ya. Itu udah merah. Udah gua pamit cuy semua. Iya, iya. Bebe lu. Ya. Makan apa? Waduh. Buset. Alhamdulillah baik, Mang. Oh, kalau baik mah alhamdulillah dah. Saya lagi bercinta deh. Makin beda aja, Mang. Apanya beda? Ya beda aja. Ah, perasaan dari dulu emang kayak gini. Udah lebih-lebihin. Udah dilebihin. Mukanya kesini apa? Yeay. Cie. Tembak Apaan apaan? Cinta baik sih. Malu-malu kucing kamu. Kejadian. Ya bang, enggak boleh ngeliat apa dari tadi. Yaudah mang, cium mang, bitok ya. Emang ngecuk. Tahu ya, elah. Mak, Iya. Devi dikira nggak kayak gitu. Enggak, ntar aja besok. Ya elah lu. Ya, gua injek lu, bener lu, itu lu. Baca Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang. Minal aizin wal faizin ya, Mang. Tadi orang nyaran ke mana? Terus di mana mana? Gua nyiar dahar. Saya duduk duduk. Minal aizinnya. Iya. Ih, siapa? Orang lebak dari mana ini punya bangku ya? Bukan, bego orang gunung ke kota. Salah lu. Abang, aku mau pamit pulang dulu ya. Pulang. Iya. Baik. Lapar. Udah Neng makan ya. Devi aku pulang ya. Hati-hati ya Neng ya. Iya. Ya, hati-hati ya. Ya. Ikutan pulang dah. Udah bang, terus ember Jam pulang jam. Ayo pulang dah. Ya, putri ini udah pulang. Lu mau kemana? Ada urusan. Biasa urusan. Udah jangan lupa kesini. Udah. Ya. Awas lu. Bentar, bentar. Iya lah. Bang, ntar PJ-nya emang ya. PJ-nya. Iya. Indonesia. Assalamualaikum. Salam. Salam. Sarung gimana nih ya mau lebaran tempat si bos ini? Ribet gue dah nih. Jalanan makin balak baik. Lu main layangan sini sini pohon kenangan gue ini. Lu gede ini pohonan. Bos, Cok. pas banget nih gua ketemu sama Masya lu. Allah. Minal aizin wal faizin ya. Ya, Cok, sama aku juga. Baru mau ke rumah lu gua. Ini gua ngomongnya lagi ribet banget ini. Kenapa? Gua bisa pakai sarung. Makanya kegedean perut itu perut lu, udah bener. Malah gua jadi kayak bocah sunat ini begini bang. Ya udah, Pak. Ya pakai yang bener makanya. Sini gua pakein. Ya malah gua jadinya Ngomong-ngomong gua mau lebaran ke rumah ono sih ke tempat siapa si Cacing Kalung. Gua mau gini aja deh bos, ikutin lu aja dah, gimana enaknya. Udah yuk. Ya yuk, yuk. Pas banget. Masya Allah. Udah amat dah, gua mikirin. Nanti Cok. Lama banget gua kemari. Udah berhenti, kenapa sih bos? Ikat beginian, pakai sarung kayak gini lagi gua. Gimana ya? Cok, ini jalannya bener pun ini ya? Cacing Kalung. Bos, set, lu bener nih sarung gua ini. Ya, lu pakai sarung doang, lu pakai apa dewek enggak bisa lu. Ribet banget ini. Sarung banget kayak orang pernah sholat. Betel juga nih sarung, begetan banget gua. Udah amat lah, gimana juga. Pakai sarung doang, gua harus bangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji. Ya. Aduh. Baru mau kemana ini, Pak Haji? Ini saya mau ke situ. Itu mau kemana ini? Oh, ini mau silaturahmi ke tempat siapa sih? Si Mamang itu yang kemarin berantem dia. Mamang. Iya. Ya mungkin saya ke situ dulu aja ya kali ya. Oh, mau bareng ke sana gitu. Iya. Oh, yaudah boleh bareng aja ke sana. Ini tapi Pak Haji, orang bocah pakai sarung harus megang pisang dari tadi. Pada minta pisang pakai sarung. Harusnya pakai sarung Bang. Begetan banget kita rasanya, gua kan nggak bisa-bisa, aduh. Pengen ke betel gue rasanya sarung. Emang kegedean perut itu mah Pak Haji. Pegang tangannya, Nah, ini kan kayak gini. Jadi kayak bocah sunat. Perutnya gede banget kayak apa tahu. Kayak balon. Ya maklum. Nah, kan udah jadi kan? Pelan kentut. Gorengan dulu, Bos. Ayo, ayo. Kasih ya. Ayo. Oh, anak-anak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset. Galung, sebenarnya udah teman gua sini mau minta maaf sama lu. Gua atas kejadian-kejadian kemarin. Sebenarnya gua ngerasa risih gitu kan. Gua juga nggak enak kan sama Pak RT, sama warga sini ngeributin soal apa, inilah itulah. Gimana kalau kita damai aja sekarang? Mana mau lu mau damai nggak sama gua? Gua bilang sama lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Daripada apa nih kayak denda-denda marah-marah baik ini ya. Baik. Ini lagi ngobrol apa ini, Mas? Oh, yaudah lebaran dulu nih. Ya, aja. Sama resep kalau gini nih. Iya. Lihatnya seneng gitu, ada akur ya, saling maaf-maafan. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah Pak Haji ini lagi pada akur, be. Tahu besok gimana ya. Alhamdulillah karena pada akur ya. Emang soalnya kan innallaha afuwwun ghafur. Allah itu maaf, pemaaf lagi maaf pengampun. Maaf, masa kita sebagai manusia nggak mau memaafkan? Kita harus memaafkan satu sama lainnya ya. Ya udah, terus ngobrolnya. Saya mau minta maaf ke yang lainnya nih ya. Lu ngapain sih yang Pak Haji kemarin lu? Iya ah. Ya bos. Ya, yaudah ini semuanya gua langsung pamit aja ya. Ada urusan lagi nih gua. Pamit dulu ya, Bang. Ya, Yuk, Pak Haji saya pamit ya. Ya. Yuk, yuk. Udah.